garedig iawn yn gofyn i fi weid gair, ond sa'n gwybod yn yw oedran nawr, fi'n ofni. Na fe, fi'n gweld bobl bych ifanc gwych iawn o'n cwmpas ni, ac yw asgofion yn dod nôl hywel oedd yn ysgoffa i nawr yw... Pryd oedd yna, wel, 20 mlynedd yn ôl. Fan ymosodon ni ar... Efo'r BBC, ac o ti'n yngeiddo i, o rwygor yw dydalennau wedi cadw rhywun. Cymru enwog erbyn hyn. Io mo, wedys ti. Ond be wy'n cofio yw mynd at rhyw set o sleidiau bydden nhw'n dangos ar y newyddion a'i malu nhw a'i chwalu nhw ar y bethau fel ni. Ond y fe, oedd Sheila fan hyn a cofio mynd fyna gyda potiau babi gan ddisgwyl aros trwy'r nos. A wel y fe, mae hwnna'n gam nesaf falle i bobl ifanc o rhaid chi blanta gyda cyn y peth pwysica dros y genedl yn bendant iawn. Neges fel yna sydd da fi wy'n credu, os meddaiwch i fi ddefnyddio rhyw bethau ffansi fel hyn nawr te. I wedi paratoi, nawr te, drwchwch ar hwnna, mae hwnna'n... Wel y fe, codi cwestiwn gyffredinol. Cwestiwn cyffredinol falle pan byddai'n dod at y diwedd yw wel i ni'n gofyn mae S4C yn eiconig, odi popeth yn dda, ond odi ni yn 20 mlynedd diwetha, hanner can mlynedd diwetha wedi mynd wel a technolegau a chyfryngau tipyn ehangach lle mae'n fab i ebyn yn mynd edrych at teledu o gwbl, mae yn ei gyfrifiaduron, mae'n chwarae rhyw gemau ar y we rhwng fan hyn a Ffindir a Gwlad Belg, America ac yn y blaen. A os yw eisiau edrych ar y we a cyfrifiad teledu, mae'n mynd ar ei laptop a na fe dewis ar y glenni ac yn y blaen. Wel, yn yw beth yw yr ôl na fe, y cyfryngau torfol sydd gyda ni erbyn hyn a pa gam ble ni wedi cyrraedd. Mi allech chi ddadle bod ni wedi dod dipyn yn hanner can mlynedd diwetha, trwy'r mediadau sydd wedi bod gyda ni, ni wedi ennill y pethau mwyaf diflas. Os ych chi eisiau bil, allwch chi gael ein Gymraeg. Os ych chi eisiau dirwy, os ych chi'n sbido fel nes i nithwr yn dod nôl o Landeilor i'w ole'n fflachio, fe gaf i rhywbeth yn ddwyieithog a gaf i'r pleser o allu wneud hwnna'n Gymraeg. Ond, i ni wedi ennill ar hyn maen nhw'n ei alw yn bethau statws uchel. I ni wedi ennill statws i'r iaith ar sawl lefel ond i ni. Ac i ni wedi ennill yn bendant iawn cyfrwng teledu sydd wedi bod yn gwbl allweddol yn y 20 mlynedd diwetha yn bendant iawn. Ond Colin Williams dwedodd hyn rai blynyddoedd yn ôl am y ganrif hyn hon, sef bod na dasg llawer mwy anodd yn wynebu ni. I ni wedi ennill, meddai fe, y cyfleoedd tameidiog a hawl gydnabyddedig i ddewis iaith. Ond erbyn hyn, beth i ni eisiau creu? Wel, Cymdeithas Gymraeg ac yn aml mae rhaid i ni ail greu y Cymdeithas Gymraeg achos bod hi'n diflannu. A mae hwn meddai fe yn galw am lawer o bethau ac yn ei plith argyhoeddiad gwleidyddol. A dwi'n credu bod yr argyhoeddiad gwleidyddol hwnnw yn bryn iawn, bod gyda ni lywodraeth yn hunain, cofiwch am y newidiadau sydd wedi bod ers brwydr S4C, mae gyda ni llywodraeth yn hunain, ond os ewch chi at y strategaeth iaith, fe welwch chi bwynt 15 allan o 40, bod nhw'n dechrau meddwl am ystyried ymateb i'r cysylltiadau rhwng economi, cyflogaeth, tai yn fido ar Gymraeg. Wel mae hwnna'n wych yn 5 mlynedd nesaf, maen nhw'n mynd i ddechrau meddwl am y pethau yma, a mae hwnna'n galondyd trwy'r y fod. Oeddi'r gweddill hwnna, ni fi'n credu ta hwnna yw craidd a hanfod y frwydr iaith am y blynyddoedd nesaf. Nawr te, oeddech chi wedi gweld sio beth a hyn o'r blaen. Nid fi sy'n wreiddiol fan hyn, o'n i mewn rhyw gynadledd, mae'n mynd nôl i'r 90au, un o'r Cymdeithas Iaith Boris o Canada. Wedi trio mapio ble i ni o ran cryfder ieithoedd bach Ewrop. Oedd Steve yn gynadledd. Ife honno buon ni'n sôn am Gwm Sanco,
Ar yr awyren pan o'n i'n mynd i'r gynhadledd, oedd Colin Williams o'r y teg a Steve a finne, a benderfynon ni, o'n i gyd am papurau, ond sôn am yr iaith yn Cwmsianco. A wir bod yna lwyddiannau mawr yn digwydd yn Cwmsianco, bod yna weithredu ryfeddol a polisïau gwych yn digwydd. Ac yn y pen draw, dyma ryw arbenigwr, na fe, cadeirydd y sioe i gyd o Hong Kong, coeddi adroddiad am y gynhadledd. It was most encouraging to hear about the developments in Cwmsianco. Wel, gweld ble mae'n Cwmsianco ni fi'n bwriadu neu fan hyn. Os ych chi yn y gornel ar y dde fyna i chi mewn perygl, ynddo? Os ych chi'n y gornel werf ar y brig i chi yn ddiogel o ran iaith. Ac ar y chwith fyna, mae yna dim i gant o ran llwyddiant, ble i chi wedi cyrraedd, ac ar y gwaelod dim i gant o ran ymdrechion. A fyna ni'n cynnwys ymdrechion llywodraeth, gwirfoddolwyr, mediadau a cyfan. Felly trio creu rhyw fath o fap o'ch fyna byddai. I ddechrau gyda, dangosyddion demograffeg. Hynny yw, pwy a faint sy'n siarad yr iaith erbyn hyn yng Nghymru. A dyma fi'n credu un o'r pethau i ni'n licio anwybyddu, chyma. I ni'n siarad Cymraeg ymysg yn gilydd. Yn y flwyddyn 2001 yn y cyfrifiad, y wardia lle roedd mwy nag 80% yn siarad Cymraeg, a maen nhw'n barnu mwyn i'r Gymraeg neu unrhyw iaith fod yn iaith naturiol ardal bod rhaid i chi gael mwy nag 80% o siaradwyr. Fe rybuddiodd Harold Carter yn golwg wythnos diwetha. Na welwn ni un ward bellach gyda mwy nag 80% yn siarad yr iaith. Yn y flwyddyn 2001, cylch bachgwyrdd y glas fyna, 200%. Felly dim ond ar 200% o'n deiar ni, mae'r Gymraeg yn iaith naturiol ddiogel. Felly, i chi'n gweld bod y cylch glas yn y gornel ar y dde ar y gwaelod. A mae wedi disgyn, wrth gwrs, ynddo? O bob cyfrifiad trwy'r 20fed ganrif, mae'r cylch yna wedi disgyn. Os dewch chi wedyn at nifer y plant sydd mewn cartrefi Cymraeg, fe welwch chi hyn yn ystadegau llywodraeth am addysg. 7.6% tua 2 flynedd yn ôl o'r plant oedd mewn ysgolion Cymraeg, oedd yn blant o gartrefi Cymraeg. Felly, maen nhw ychydig bach yn uwch ar 7.6%, ond god rienus, pan i chi'n meddwl am beth yw cyflwr y Gymraeg. Wedyn, siaradwyr Cymraeg rhugl, ewch chi i'r cyfrifiad ac i ni'n honni nawr bod y Gymraeg ar ei fyny, bod yna ryw 20% yn siarad y Gymraeg. Ond ewch chi i arolwg Bwrdd yr Iaith 2004 yn credu, arolwg o'r defnydd ac o ganfyddiad pobl o'i iaith nhw'i hunain, drwy'r sampl ddim mor fawr o'r cyfrifiad, ond fyna gawson nhw bod 20% o'r siaradwyr Cymraeg yn rhugl. Felly, dyna'r siaradwyr Cymraeg sydd yn mynd i ddefnyddio'r Gymraeg yn rheoledd 20%. A wedyn, i ni beth a hefyd yn clywed am oedolion sy'n dysgu, ac i ni'n clodfori yr un dysgwr y flwyddyn sydd yn ennill y wobr yn y Steddfod. Os ewch chi at y ffigurau, fe welwch chi erbyn y bedwaredd flwyddyn, sef y flwyddyn i chi'n disgwyl bod dysgwyr yn dod yn rhugl, mewn un flwyddyn, fe gewch chi 1,140 o ddysgwyr. Felly, mae hwnna'n go isel hefyd. Ond mae mwy o ymdrechion yn cael ei gwneud gyda dysgwyr nag sydd ar hyn o bryd i gadw cymunedau Cymraeg. Ond i chi gyd yn cytuno ble wedi dod i'r cylchodd. Dyfaliad yw hwnna, dyfaliad. Wel, dewch chi wedyn at addysg, a mae'n debyg mae maes addysg i ni wedi gwneud y camau mwyaf bras. Dechreuwn ni gyda'r mwyaf ddawol, falle, sef ysgolion Cymraeg. Erbyn hyn, mae yna mewn un flwyddyn 54,000 o blant mewn ysgolion Cymraeg, 120% o'r plant sydd mewn ysgolion. Felly mae hwnna bendant yn ganlyniad ymdrech enfawr. Ac eto, wrth gwrs, gwneud iawn am y golled sydd yn digwydd yn naturiol mae'r ysgolion Cymraeg sydd wedi cael ei sefydlu ledled y de ac yn y gogledd ddwyrain. Ond o leia mae'r nifer yna'n cynyddu bob blwyddyn. Dwi ddim mor galanogol mewn ysgolion Cymraeg
ysgolion uwchradd Cymraeg. Mae'r hif yna yn rhyw 14%. Mae yna fwy falle mewn ysgolion dwyieithog, ond ychydig llai. Ond os ewch chi at y brifysgol ac addysg bellach, fi wedi dod i'r smotyn prifysgol ar y gwaelod, ond tipyn bach i'r dde achos bod mwy o ymdrechion wedi cael ei gwneud fyna na smotyn am addysg bellach. Felly mae addysg yn rhoi rhyw fath o golondid, o leia chi'n gweld y symudiad tuag at y sgwâr melyn sydd yn sgwâr o rhyw fath o obeth o ran ymdrech. Wel, dyma ni, maes gwahanol iawn. Dechreuon ni gyda'r top y jargon sydd gyda nhw yw corpws. Hynny yw y Gymraeg ysgrifenedig, defnydd o'r Gymraeg ar lefelau uchel, deunydd academedd, deunydd llenyddol ac yn y blaen. Wel fyna, i ni'n gwbl ddiogel. Mae'r Gymraeg yn iaith barod i'w defnyddio ar bob lefel, sy'n wahanol iawn i lot o ieithoedd bach eraill, ynde? Mae'n cofio hynny, ac i ni wedi bod am 500 mlynedd lan fyna yn ddiogel o ran cyflwr ysgrifenedig a defnydd yr iaith gramadegol ac yn y blaen. Wel, odi fi'n iawn i fentro roi teledu fyna, hynny yw gweddol ddiogel, odi fi'n iawn neu byd o? Gwedwch chi maes o law. Statws yr iaith, fi wedi rhoi hwnna'n weddol uchel, achos e bellach na fe chi'n mynd i'r farchnadoedd, i chi'n gweld y Gymraeg yn cael ei defnyddio, i chi'n gweld arwyddion Cymraeg ydw. Ac i chi'n gallu cael ffurflenni Cymraeg diri am mae'r Gymraeg yn gydnabyddedig ac o ran na fe'r deddfe yma, mae'n iaith ddiogel falle, ynde? Hynny yw i ni ar ymylon bod yn ddiogel o ran statws. Ond ewch chi at y cyfryngau eraill wedyn, radio, tipyn yn is ydw e. O'n i ddim ar nifer os ein gwrando ar y radio tipyn yn is na'r teledu ac yn y blaen, felly fyna wi wedi dod i'r rhwng y ddoi. Ond os dewch chi at lyfrau a llythronau, wedi dod i nhw reit lawr yn y gornel isa. Ond fi'n iawn i wneud ni? Gwedwch chi. Wel, dyma wedyn, mae'r dotiad yn union yn yr un lle. Ac oedd yn y mapiau bach blaenorol, sef y gwahaniaeth enfawr sydd gyda ni rhwng sefyllfa'r Gymraeg yn demograffig, hynny yw y defnydd o'r Gymraeg mewn cymunedau niferol sy'n siarad y Gymraeg, a wedyn y statws i ni wedi rhoi iddi. Hynny yw, yn y hanner can mlynedd diwethaf, bys ni'n barnu bod ni wedi rhoi ymdrechion mwyaf yn bendant i statws yr iaith ynddo, ac i ni wedi ennill brwydrau. Ond y cwestiwn nawr yw, wrth gwrs, wrth ennill y brwydrau hynny, i ni wedi bod yn colli'n cynulleidfa. Wel, ble chi eisiau bod? Hynny yw, ble ddylai'n prif ymdrechion i fod yn y 10 mlynedd nesaf? Ble chi eisiau anelu? Odyn ni eisiau anelu yn ymdrechion ni at S4C, cadw S4C lan fyna, neu os modd wneud hwnna ar un pryd, rhoi mwy o ymdrech i ddefnyddio'r Gymraeg mewn cymunedau, ehangu'r defnydd o'r Gymraeg, ehangu'r nifer sy'n defnyddio'r Gymraeg ar lawr gwlad. Nid mater o naill neu'r llall yw mae'n debyg, ond eto pryn i ni o ran gweithwyr, a felly bod eisiau i ni feddwl ble ni'n rhoi'n prif ymdrechion. Mae yna bobl hollol wych yn gweithio ym mhob twll a chornel o Gymru, ym mhob pentre, ym mhob tre, gyda'r iaith yn ymlafnio. Ac eto, yn aml iawn, maen nhw'n gweithio yn erbyn ffactorau sydd y tu hwnt i'w gafel nhw, a soniwn ni o hwnna yn yma. Wel, dyma eich gynulleidfa, a'r defnydd o'r Gymraeg, rhaid yw'r rhaid bwysig. Fi'n credu bod y plant o dan wych yn ddiogel. Maen nhw'n licio edrych ar cyw, maen nhw'n na fe, mae'r Gymraeg, falle mae rai yn dweud wedi mynd yn iaith blant bach. Beth sy'n digwydd wedyn i'r bobl ifanc sydd wedi bod trwy'r system addysg, ble maen nhw'n hapus i ddefnyddio'r Gymraeg. Mae hwn yn mynd nôl i'r waith ymchwil rhyw 15 mlynedd yn ôl, ond fi'n credu bod y ffigurau'n dal yn weddol agos o hyd. Yr unig dda i faes, lle byddai bobl ifanc yn gwbl fodlon, neu'r un mor hapus, bydden nhw'n fodlon, defnyddio'r Gymraeg felly yn y cyfan, chi'n gwybod, ond yr un mor fodlon ar Saesneg fyddai crefydd a'r system addysg, sef y ddoi faes mae bobl ifanc yn gyfarwydd â nhw trwy'r Gymraeg. Yn y meysydd yna, mae'r Gymraeg a'r Saesneg fwy neu lai yn cyfateb. Felly, cofiwch yn y canol, rhwng y ddoi ffigur yna, mae yna fwlch o blant neu bobl ifanc
Bydde na fe, cystal gyda nhw, ond ar y chwith yn well yn Gymraeg, ar y dde yn well yn Saesneg, wel fyna maen nhw'n weddol gyfartal. Ond ewch chi ar bob maes arall, pob un o'r meisydd eraill, a welwch chi nad oes gan y Gymraeg feisydd yn perthyn iddi hi hun. O ran llenyddiaeth, fel darllen, gofynnon ni am bethau yn y gegin yn y tŷ, byd gwaith, hwn i ddim faint sy'n sôn am ystyr bywyd, ond gofynnon ni am hynny. Materion y dydd, y newyddion, chwaraeon, caru edrychwch yn eich berthynas nhw ei gilydd. Mae'n debyg mae'r beth mwyaf naturiol y bobl hoffi wneud y dweud joc gyda cellwair a edrychwch wedyn ar y teledu ynddo. Bod gyda chi wasanaeth teledu Cymraeg, bod S4C gyda chi. 5% oedd yn well gyda nhw drafod y teledu yn Gymraeg i wylio pethau Cymraeg na Saesneg. Oedd hwn yn y dyddiau, wrth gwrs, cyn llwyrennau, cyn bod gyda chi'r môr o wasanaethau eraill, ond mae'n dangos sut oedd hi pan oedd S4C yn sianel 1 o 4 sianel. A cerddoriaeth wel y byd Anglo-Americanaidd, fyna hefyd bydde bobl ifanc llawer gwell gyda nhw ddefnyddio Saesneg. Dyna'r realiti'r gynulleidfa. Mae'n neud rhoi iddyn nhw gyfrwng mewn un iaith, tra bod iaith i cartrau cymuned nhw yn wahanol, wel mae'n mynd i fod yn anodd iawn i chi bontio ar bwrdd. Wel, mae hwn o golwg ynddo. Calon y gwir dwi'n credu, wrthos hon yn golwg, wrthos diwetha'n golwg. Mi meddai Harold Carter, mae'r dyddiau i ni gael polisïau iaith yn mynd neu wedi mynd. Mae polisïau iaith rhyw fath o chwarae ar yr ymylon i ni, tra mewn gwirionedd, mae'r pethau sydd yn effeithio ar yr iaith yn ymwneud â'r economi, mae'n ymwneud â pethau fel tai. Oedd rhywun yn dweud wrthai dydd o'r blaen yng Nghonwy, os ych chi eisiau gael tŷ cymdeithasol neu tŷ cyngor, os ych chi'n siarad y Gymraeg, ych chi'n cael 5 o bwyntiau. Mae'n y system bwyntiau gyda nhw. Os ych chi'n byw yn lleol, ych chi'n cael 5. Os ych chi wedi bod yn ngharchar, ych chi'n cael 25. Felly mae tai mewn ardaloedd fel Conwy, bendant yn Tregaron, yn llenwi o bobl o dros y ffin sydd wedi troseddu achos bod nhw'n uwch ar rhestr bwyntiau ac i ni'n llanw'n cefn gwlad ni gyda bobl o bant a bod yn bobl ni'n hunain methu cael gwaith. Ond mae rhywbeth fel yna yn cael llawer mwy o effaith ar iaith ardal nag yw unrhyw bolisi iaith byddwn ni'n sôn amdani ac unrhyw statws iaith a dweud y gwir. A mae'r cynaladwyedd cymdeithasol economaidd allai chi fynd i sawl maes i sôn am hwnna, nid tai yn unig, ond sawl peth arall. A dyma'r meisydd bysyn ni'n sôn amdanyn nhw, dyle strategaeth iaith i Gymru, nid sôn, iawn, mae'r strategaeth iaith i ni wedi chael yn debyg falle i'r hyn sy'n addas i fwrdd yr iaith ymwneud â hi. A dwi'n bwrdd yr iaith yn methu newid dim o'r economi na'r tan a thai na dim byd felly. Ond gan bod i strategaeth iaith llywodraeth gyfan, dylai ymwneud cynllunio economaidd, tai, cludiant, pethau felly. Gallech chi gynnwys fyna adleoli S4C y swyddfeydd adrannol yn y llywodraeth sy'n ymwneud â'r iaith i fannau Cymraeg, i Rydaman, i Gaernarfon, i Lambed ac yn y blaen. Llawer o bethau gall y llywodraeth wneud yn strategol i wella cyflwr economaidd ardaloedd Cymraeg, ond sydd ddim yn digwydd. A pethau felly dwi'n credu sy'n gwbl ganolog i ddyfodol y Gymraeg yn fwy na ryw fan bolisi. Dyma'r rhai syniadau. Yn ei pwyntiau twf trefol yn y gorllewin. Mae bobl wedi sôn am hyn sawl gwaith. Ond ychydig iawn sy'n digwydd. Mae yna beth wedi digwydd. Mae gan cynulliad swyddfeydd yn Aberystwyth. Mae yna rhywbethau felly. Diolch bod yna brifysgolion mewn gwirionedd yn gyfyrddin ar Aberystwyth a mae'n eraill o leia. Mae yna rhyw gnewyllun Gymraeg fyna bod nhw'n dod â llawer o bobl eraill gyda nhw. Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth y math yna o beth. Ond mae'r amgueddfa, brif amgueddfa yng Nghaerdydd, mae San Ffagan yng Nghaerdydd, ac i chi'n gwybod am yr holl sefydliadau eraill sydd yng Nghaerdydd sydd mewn gwirionedd yn gwagio bobl o gefn gwlad Cymru dros yr 10 mlynedd ar 20 diwetha, a sydd hyd yn oed yn gwagio bobl ifanc o Abertawe. Mae Caerdydd wedi mynd yn fagnet sydd yn denu pawb a sydd yn gwaghau yn ardaloedd Cymraeg ni.
Wel, o'n i ddim pam John Otter Jones fyna, na plwg. Ond mae yna ambell i ffaith ddiddorol mewn werth i ni gofio falle. Pan ddechreuodd S4C ar ôl y brwydro mawr, y nod oedd, a dyna gafwyd, oedd 5 ar 20 o oriau o Gymraeg mewn wythnos, ond bod y tair 4 awr yna ar oriau bryd bob nos. I chi'n cofio gweld y sianel byd hwnnw, sianel Saesneg, ond oedd y Gymraeg ar oriau bryd. Wel, i ni falle yn amhofio bod hwnna wedi bod yn gymaint o fuddugoliaeth, achos i ni wedi cael yn sbwylo i raddau. Erbyn 2002, roedd yna 80 o oriau ar wythnos ar S4C. Erbyn heddi, mae rhyw 130 o oriau ar wythnos ar S4C. 7 y bore tan 11 y nos. Felly mae'r oriau yn gwbl sylweddol yn dweud. Gwbl sylweddol. A mae'n rhyfedd meddwl heddi, wel, i chi'n gweld fyna, gyflogau ambell un. Ionawr Jones yn ennill dwywaith cymaint ac sy'n cael ei roi bob blwyddyn i bob papur bro yng Nghymru. Ond i chi wedi clywed am y baffa nesaf? Mae gydag ei bensiwn heleth yn dod o 700,000 o bunnoedd. Ond i chi'n gwybod, 10,000 o bunnoedd ar staffio ac yn y blaen. I raddau, wel, fi'n credu bod rhaid i chi wynebu y camsyniadau enfawr mae S4C wedi wneud dros y blynyddoedd diwethaf. Nawr i ni'n dechrau clywed amdanyn nhw. Maen nhw wedi cefnogi cwmnïau mawr, y 2 gwmni mawr sydd wedi ymwelwa'n ddifrifol, sydd wedi rhoi miliynau wneud i rai cyflwyno'r teledu sy'n gefnogol iawn i S4C, fod yn werth 5 miliwn, 10 miliwn o bunnoedd. Hynny mae bobl wedi cyfoethogi, mae wedi bod yn dre yn greifi bobl yn sôn amdanyn nhw. A dechreuodd wrth gwrs gyda equity dwi'n meddwl i'r perfformwyr yn mynd bod nhw'n cael yr un talerau ag actorion yn Lloegr, a'r cyflogau enfawr sydd wedi cael ei ennill. Hollol wahanol i fywyd bob dydd Cymru cyffredin. Pan i chi'n meddwl bod actorion o bobl y cwm wedi bod yn ennill 100,000 o bunnoedd a mwy. Pryd mae athro yn ennill, neu athro ar lefel uchel yn ennill hanner hynny a gweithio'r cyffredin chwarter hynny. Hynny ni wedi bod yn ddall iawn yn gybrach, dwi'n meddwl, yn rhedeg yn gwasanaeth teledu ni ar linellau Saesneg, gyda mae'r holl ddiwylliant arall Cymru wedi gorfod brwydro. Wel dyma chi olwg pan i chi'n meddwl bod yna 100 miliwn ar S4C. Golwg 360 wedi cael 200,000. Cyngor Llyfrau Cymru am yr holl lyfrau bob blwyddyn, rhyw filiwn, 1.3 miliwn. Cylchgronau Cymraeg yn cael 360,000. Papurau bro, 74,000. Hynny i chi mewn ffigurau pitw iawn, ynddo. Pitw iawn i gymharu. Papur dyddiol, dim wrth gwrs. Gemau electronig, meddylwch, os plant newirion gyda chi, y Wii neu'r beth yw'r pethau yma, Nintendos a Playstations, mae'n gyd yn Saesneg, gyd yn Saesneg. Neb wedi meddwl dim am sut allwn ni Gymreigio neu beth yw'r ffordd o gael y Gymraeg mewn i'r maes yna. Yn y gymuned wedyn, a dwedon ni, taw dyma lle dylai'r prif fusoddiad fod yn y blynyddoedd nesaf. Mudiad ysgolion Meithrin, 1,000,000 o bunnoedd. Wel, 1 rhan o 100. Yr Urdd, 0.7 miliwn, llai eto. Mentra Iaith rhyngddyn nhw dros y wlad i gyd, 1.2 miliwn. Felly mae yna rhyw gydnabyddiaeth i weithgaredd lleol, ond dyw'r ein ddim yn gallu dod yn agos at yr hyn fyddech chi'n dymuno iddyn nhw wneud oherwydd mae yna fe. Mae yna gynllun gan Fwrdd yr Iaith i ddod â Gymraeg yn ôl i ddyffryn Aman a Tawe. Maen nhw'n mynd i benodi 3 swyddog. Wel, does dim byd allan nhw'n wneud gyda ni ar o'r fach. Wel, o ran diogelwch felly, wedon ni y teledu, unwaith to i nôl at y math yma fap i ni weddol ddiogel gyda'r teledu. Gyda'r lleill, radio, gwyddolfach fel welon ni gynnefach, llyfrau, deunydd electronig, papur dyddiol dim byd, mae ble chi eisiau bod mewn 10 mlynedd y cwestiwn. Wel, na fe, dyna fi wedi bod yn sôn. Pan oedd ymgyrch S4C a pan enillodd ni S4C, doedd dim rhyngrwyd yn bod i bob pwrpas, oedd yn fan iawn mewn debyg. Ond i'r dyn cyffredin, dim rhyngrwyd. Ffonau symudol, y pethau chi'n gallu gweld raglenni arnyn nhw a chyfathrebu ac yn y blaen, ddim yn bod. DVDs ddim yn bod. Wrth sôn am hynny,
ble ma'n, o'n i'n sôn yn y dosbarth bore, ble ma'n DVDs ni o'n dramau ni gyd? Ble ma' gweithio sonders? Ble ma' cyfresu da S4C? Dyn nhw ddim yn bod. Di chi ddim yn gallu mynd i'r siop di Tawe a chael DVD set o'r raglenni chi eisiau gweld. Cyfrifiaduron, prin yn bod, ynddo? Bron neb a chyfrifiaduron yn y cyfnod yna. Gemau electronig, dim wrth. Gwefannau cymdeithasu, dyna sydd yw'r ffasiwn dyddi yma, dim byd o'r gwbl. Hynny yw, mae'r byd wedi newid yn sylweddol iawn ac yn sylfaenol bron ers dechrau S4C, a mae rhaid meddwl dwi'n credu yn llawer ehangach na dimod y sianel. Wel, dyma gweden ni sydd angen, a dyma pam bydden ni'n cefnogi bod rhaid i S4C ddod mewn i Gymru. Achos tra bod S4C yn perthyn a cael ei ariannu gan Llywodraeth Lloegr, yn cael ei ariannu gan BBC neu bwy bynnag, tra bod y meistri fyna'n edrych ar S4C fel uned mewn blwch, di chi ddim yn mynd i allu datblygu'r maes. Yr hyn sydd angen yw dod ag S4C i mewn i Gymru fel bod S4C ddim yn bodoli ar ei ben ei hun, ond yn bodoli'n rhan o ddarpariaeth diwylliant cyffredinol. Fel bod chi'n gweld wedyn, wedi chi'n sôn yn Lloegr yn barod am sianeli teledu lleol. Dyna fydd nesaf, nid un sianel i Gymru fydd, ond sianeli lleol. Gwefannau, prin i ni wedi datblygu gwefannau yn y Gymraeg, mae yna rai yn cyfieithu, mae golwg wrth gwrs. Gorsaf Radio Cymru, mae bobl ifanc eisiau cyddoriaeth, mae'r gwasanaeth ar Radio Cymru nawr dwi'n credu yn cwmpo rhwng dwy stôl. Mae eisiau Radio Cymru, ail orsaf radio, ag os awodd radio lleol. Ac i chi'n dod wedyn, lle does dim buddsoddiad o gwbl wedi bod yn Gymraeg. Llyfrau electronig, gwefannau cymdeithasu, papur dyddiol. Ac ewch wedyn, yn y cylch dyle'r ein fod yn un yn bwydo'r llall at weithgareddau lleol ac anbarthol. Fel bod chi'n rhoi arian i weithgareddau cymdeithasol, gigiau, mudiadau a gwyliau cenedlaethol, gwyliau lleol ac yn y blaen. Wel, i chi'n gallu gweud, mi ddylai'r cyfan yna fod yn perthyn i'r ywgylch o weithgaredd sydd wedi gydlynu yn ganolog ac ar batrwm Cymreig a Chymraeg. A dyna i fi, beth bynnag yw brif reswm cael S4C i mewn i Gymru, yn hytrach na meddwl am y ddarpariaeth neu'r arian sy'n cael ei roi i'r ddarpariaeth neu hyd yn oed, mae'r warthus oedd y system o newid y cyflenwr neu'r ariannwr presennol. Iawn, allwn ni wrthwynebu hynny i gyd, ond y rheswm cadarnhaol byswn ni eisiau pwysleisio, sef bod S4C a'r arian sydd gyda ge yn dod ar rhan o fuddsoddi cyffredinol ar draws diwylliant. Wel, Joshua Fishman i orffen, un o'r sosio-ieithyddion mwyaf adnabyddus. Mae wedi rybuddio dro ar ôl tro i bod hi'n hawdd i chi i ennill brwydrau statws. Mae'n gymharol hawdd i chi. Castles in the sky mae ein i galw nhw. Alluring, but they do not make for safe living quarters. A dyna'r brwydrau hawdd i ni wedi ennill a dweud y gwir yn yr hanner can mlynedd diwetha. I ni wedi ennill yr Gymraeg fel iaith swyddogol. S4C, wel iawn, i ni wedi ennill i. I ni wedi ennill y pethau sydd na fe ar ryw fath o lefel statws i'r iaith ac yn y blaen. Ond yn yr un cyfnod yn union, i ni wedi gweld y niferoedd sydd mewn cartrefi Cymraeg yn disgyn, nifer y tai y cartrefi sydd yn trosglwyddo teuluoedd sy'n trosglwyddo'r Gymraeg i'w plant yn disgyn yn enbyd. A hwnna yw dechrau diwedd popeth i Joshua Fishman. Iaith y cartre, fyna mae'r iaith yn cael ei trosglwyddo. Iaith y cartre newid wedyn ac yn ehangu yn iaith y gymuned. Ac o'n i bai bod yr ymdrechion yn yr 20 mlynedd diwetha nesaf yn mynd at iaith y cartre a iaith y gymuned, bydd ennill y brwydrau uchel wedi mynd yn ofer. Sori bod fi wedi bod bach o ddiflas, ond fi'n credu bod angen i ni wynebu hwn, achos mae yna ymgyrchoedd enfawr o'n blaen ni, fi'n gobeithio, ac angen dylanwadu yn enfawr ar bolisi Llywodraeth yn yr 20 mlynedd nesaf. Diolch.